Koj ua tsi la? Ob tug noog no tus ua tsi no? Mus coj los puv no mas yus yuag thiab noj noj cov a has nplog no mas tsw tsw phem tsw tsw quav tsw tsw a has os noj tsis qab. Koj xav noj mas nqa hneev hneev thiab nqa kas xum mus tua pub tim hav zoov. Ntshai os, kuv tus no keej os. Dag koj xwb. Es kuv tuaj, nej tsob txiv qaum puas zoo noj a? Txhob hais ntawd mas, twb nqhis thiaj tuaj taij koj hos, koj coj kuv mus noj nej tsob txiv yom. Ua nej tsob txiv no siav siav ua yom. Koj qig tau es koj de tsis laiv, koj tsis laiv no. Qab qab yom. Koj noj no. Qab qab kawg yom, nej tsob txiv no yog tsob txiv dab tsi? Qab qab zeb yom. Koj qig tau koj noj no. Koj de tsis laiv no mas koj txhob chim os. Koj saib kuv laiv ntau ntau ni. Qab yom. Koj plhaw yom. Los, qab qab yom, tiam sis mas tsis muaj ntau yom. Qab qab kawg, tiam sis tsis muaj ntau yom, wb lam noj no yom. Ub, sov dua, ntshe ntuj yuav los nag os. Ua cas? Koj mob plab? Es nej twb ib txwm noj ne. Kuv tsis mob lauj. Dua koj txhob hais lus phem phem ua ntej. Mob koj plab pais hoob nab pais. Khav theeb os, hais lus phem noj ntej. Yog nws tsob nws tseem hais ntawd no ha, tej ua nws mob mob plab. Xav luag kawg. Plab puas zoo? Twb tias kuv txhob hais tsis mob plab tsis mob plab, ho tas kuv nws kuv tuaj mas koj niam hais kuv tias kom es noj tsam kuv mob plab no, tso seb tsam no kuv tsis mob na koj mob puas yog? Twb tias kuv yuav noj yam dab tsi mas txhob hais phem phem ntej. Sov dhau yog ntuj los nag yog. Ntuj los nag. Es wb pais tsev os, tsam ntuj los nag yog wb noj nej tsob txiv no tsau plab thiab ces koj los koj mob mob plab koj ho hau quav thiab wb mus tsam plig ces kuv ev tsis laiv koj mus tsev os.